Pergimu sudah kuikhlaskan, kembalimu tak akan kuinginkan lagi. Berbahagialah, sekarang jalan kita masing-masing. Kau di jalanmu, lakukan apapun yang kamu mau. Dan aku di jalanku, dengan tujuanku sendiri. Sekarang hanya menunggu takdir. Jika takdir mengatakan tidak untuk kita bersatu lagi, pesanku hanya satu untukmu. Jaga diri baik-baik. Cukup aku, wanita terakhir yang kamu buat hancur sehancur-hancurnya.